نوچی چادلش حیلش نیوقه حال لورشتو سویت زمنا ریسپوبلیکا اندستری قیو اتو بین مخدات. امizda قرد لغدي لتغن قيتا شي 1 مليون دير قوزلي 7 тон эқачил сяздо Кавказ реалино. Ночи республикан Кюгал саготту мехдаттаққар болар лагдаларна. Грознефтегаз компании иналлан директоран Когмето Албеков Нурмуаммадисря игайтмш дуқсихлахлушбу. Шезет қаяссолшара ночи чадоқч мехдаттан барам 100% бац Грознефтегаз юқайолч Роснефтан ерик компанияш доқч мехдаттан гайтмах. Ночи чун мехдаттан индустрия истории юрел лоршу تيصلش بيشرن شولش دي قادون مكداتن حلخر فانتان گوچيلر سوالش غالان گرگا تايدر بربا ديازداي قويتولشرا دلا تون تان إما دوقش لتيگا دوقا حال دون تايدر بربا ديازداي قويتولشرا سوالش غالان تبوغش اشكنيق بلنجول ديا نوچي چورچ مكداتن دي تدن بغيدر مالبوزير شوش компанияш شينيقا ستاندارت اويل شيل يولش Весичуч бизнес хляц эльч, хахуёх, мехдаттан магнат лор шхилч, Владикавказьяш адвокатан Ахвердов Иосифан завод. Цоир свяжгалан герга халхар мехдат батот завод. Издер цайзер барба диазлай приттолшира. Цу компанияш бухбилер нохчичуен хирилч индустрии. Баку цан свяжга дука шешкайер Совет бачхалқя мехдаттан индустрии қиуран центр. نوچی اوگردوق مخدات داقر تاجر اسباق وزلي تايتول شرا سوالش غالر زوج قيتا شي 1 مليون طن تاجر اسباق دياز او شش چقدولش گروزنفت компанию نو هور شرا دوقش مخداتن بارمبر 2 مليون 8 مليون طن قاتشل معنش صداق بلغش دهوش بر نوچی چو تي يمت تارق قمتكير مخداتن سويت باشحاق يحچول ديا شيزل شرش دول دلت مكدات داقر لدر در ريسبوبليكا شرع صداقر مسيد باعزر توانبي مكدات تندو زوج هلا كينير واسيچون ارمينو خيلت شندميح شيزل شرع واسيچون ايدل سوتسمت نوچيچو مكدات داقي وليلر روسنефть بچحال корпорации چون اتو بيلر شيزر ايتول شرع نوچيچو داقش مكداتن بارم حلباق 2 مليون باعزر توني Zuldia it لغدل دولدلر شيزر قيسول شرح ريسبوبليكا مكدات صداقين قوزلي ييت ازر تونبيا مكداتن تان غازيو ياقش نوخچيچوح اوگر لقر گيتم خلير غاز يقريح تاجر اسباد يصلي شيتول شرح 100 مليارد قبا مليون كوبامتر ريسبوبليكي холчак олшер Баку Грозный туапсе Грозный Астрахань мекдаттан бирнаш амюшинц тишелю Весичун айдал план цадош и бернаш юха пайдиец кичхелю шезерт эшол шара реконструкция инчолдя шезерол шара дün республика доқштолч мекдаттан оналдар шекар ецгаячдар меттигер айдал дела иде этоца белертүн Роснефту оналдеч Грознефть компаниян акциян мет ночичуч айдал долелер республика угар яккичер хилч Чечен нефтехимпром компаниян акциян оналлан пакет. Карачхенацу компаниян доладу вар эзер вар 5 гектар майдел шезер герг латтан дага таишт цайзер сабасо мекдаттан бурутуан меттега. Чечен нефтехимпром долаю ширела мекдаттан доши завод ремонтю меткш мекдаттак үйшөл күйчалыш и мекдаттан база 5 километр со мехдаттан газан биргнаш. Шезет қаясол шыра заздоқ бата нохчи айдло аукционя толым бақын лицензия итер Чечен нефтехимпроман малбузи бена қилбсиед жалка қамайдна тқайп шыра мехдаттақ бақулушу. Қушыр масхақ бочық болш нохчи чуч айдалш Самарияч мехдаттан сервисан компанияс бартбер республикер бурутуағын меткш Юг меттиттор хадя. Нохчи мехдаттан индустрия меттуаттор алшванс республикан Кюгалхо Кадыров Рамзан дицаш дахашу цамог қейч башхалшкарч инвесторс шейнука Китайр бизнес хвай болш. Официал ханс шезер сайттолшыра дериг нохчи чуадақинч мехдаттан терафду 2 миллион тонн герг яздо
كفكاز ريالينو